รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยWe choose to go to the moon. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Because that challenge is one that we're willing to accept, one we are unwilling to postpone, and one we intend to win.สวัสดีค่ะนิว อาร์มสตรองอาจจะเป็นชื่อที่คนทั่วโลกคุ้นเคยนะคะในฐานะที่เป็นนักบินอวกาศคนแรกที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์ในปีค.ศ. 1969แต่ต่อจากนิว อาร์มสตรองยังมีนักบินอวกาศอีกหลายคนที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์ค่ะรายการมองเรามองโลกวันนี้มีบทสัมภาษณ์พิเศษกับหนึ่งในนักบินอวกาศที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วนั่นคือคุณชาลีดูคคุณชาลีดูคเป็นมนุษย์คนที่10ที่ได้เหยียบดวงจันทร์เขาไปกับยานอพอลโล 16 ในปีค.ศ. 1972คุณชาลีจะมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังนะคะว่าอะไรคือความประทับใจในการที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์และอะไรคือแรงบันดาลใจของเขาที่ทำให้ผลักดันจนภารกิจครั้งนั้นประสบผลสำเร็จค่ะชาลีดูคชาวอเมริกันปัจจุบันอายุ80ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านนาวิกศาสตร์จากโรงเรียนในเรือสหรัฐอเมริกาและระดับปริญญาโทด้านวิทยาศาสตร์การบินจากสถาบัน MIT ตั้งแต่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีชาลีได้ทำงานในกองทัพอากาศสหรัฐในฐานะนักบินเครื่องบินรบต่อมาได้รับการชักชวนให้มาเป็นนักบินอวกาศของยานอพอลโลชาลีเคยได้รับมอบหมายให้เป็นทีมสนับสนุนภาคพื้นดินในภารกิจของยานอพอลโล 11 ซึ่งเป็นการเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกของมวลมนุษยชาติจนกระทั่งในปี 1972 ชาลีดูคซึ่งตอนนั้นอายุ 37 ปีพร้อมด้วยจอห์นยังได้เดินทางโดยยานอพอลโล 16 ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จชาลีกลายเป็นหนึ่งในตำนานการท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ปัจจุบันเขาเดินทางไปทั่วโลกเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาคุณชาลีดูคได้เดินทางมาเมืองไทยเพื่อร่วมงานเปิดตัวนิทรรศการอวกาศ NASA A Human Adventure การเดินทางอันยิ่งใหญ่ในห้วงอวกาศเพื่อเหล่ามวลมนุษยชาติการมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้คุณชาลีถ่ายทอดทั้งประสบการณ์ด้านอวกาศและมุมมองต่อการใช้ชีวิตค่ะ Charlie, have you always wanted to become an astronaut? No. When I was a kid, there wasn't a space program. I actually graduated from college when the space program began, space age, let me say, with Sputnik. Then 4 years later, I met some astronauts when I was at MIT, or 5 years later. And they motivated me to try to attain the best job you could have as a pilot, and that was astronaut. What actually triggered you to say, yes, I want to be an astronaut? Their excitement, enthusiasm of the astronauts that I met in the early days while I was at MIT, and they knew this was the greatest a flight adventure you could ever have, and that's what I wanted to do, have the best job and the most adventurous one I could have. 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. The space budget yesterday, 277 to 60, which includedในยุคสงครามเย็นมีการแข่งขันในการสำรวจอวกาศระหว่างสองมหาอำนาจคือสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาการแข่งขันเริ่มขึ้นเมื่อสหภาพโซเวียตได้ส่งดาวเทียมสปุตนิกไปโคจรรอบโลกครั้งแรกในปี 1957 หลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็ได้พยายามพัฒนาด้านอวกาศมาโดยตลอดประธานาธิบดีจอห์น F. เคนเนดีได้ประกาศต่อสาธารณชนว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้ก่อนสิ้นทศวรรษ 1960
I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. ทำให้มีโครงการอพอลโลเกิดขึ้นในปี 1961 จนกระทั่งในวันที่ 16 กรกฎาคม 1969 สหรัฐได้ส่งยานอพอลโล 11 ขึ้นไปลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จโดยมีนีล อาร์มสตรองเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบดวงจันทร์ Was seeing Neil Armstrong land on the moon, is that a big inspiration for you? Yeah, I was involved. I was talking to Neil Armstrong when he landed on the moon, and so it was a great honor for me to be involved in that mission, and we did it on the first attempt, and so it was a great inspiration. President Kennedy committed the United States to land on the moon by the end of 1969. He said that in May of 1961. 8 years and 2 months later, we did it. What's the most difficult part of your training to be an astronaut? The long hours to stay focused. You don't want to make mistakes in training because that leads into mistakes in flight. So you have to be focused on every area. Lunar surface training, simulators to learn how to fly the spacecraft, geology, science that you had to learn. And so it was a total focus for 2 years that you wanted to. So is it correct to say an astronaut is actually a nerd who is physically fit? No, I don't think we were nerds. We were test pilots and fighter pilots with master's degrees. And we all had a thrill of adventure, a thrill of flight, and that's why we were all there. The term nerd, I mean, we barely had a computer that would work. That term wasn't even around in those days. But we did want to learn the systems, and we wanted to learn everything, and so we did dedicate ourselves to learning the systems and the computers and everything like that. On your flight to the moon and while you were on the moon, what are the most surprise challenges that you faced? The landing was very dynamic. You're coming into an area where your photographs only have resolution of 15 meters. And there are a lot of big holes on the moon, less than 15 meters, and a lot of rocks. And so as you come in, you start seeing these features that were not in your training syllabus. And so you have to maneuver very quickly and very expertly to find a place that is as level as you can. So the challenge of the landing was probably the most dramatic. Once on the moon, the geological selection of lunar samples was challenging. You wanted to make sure you got the biggest variety of lunar rock in your landing area that you could select, and so that was real motivating factor and probably the most challenging area. I'm sure this question you're asked so many times. How does it feel to be on the moon?